Lu pernah kali ya lagi numpang buang hajat gitu namanya ya, di mana kayak gitu ya, apa di rumah temen lu apa di mana gitu iya, pintu kita kunci dari dalam nih kan, kita nyalahin. Itu kan kita tandain kalau bahwasannya itu di dalam ada orang. Tiba-tiba ada yang gedor-gedor, jatuh-jatuh, ada orang lah, kan dikunci dari dalam, keran kita nyalahin. Ilok itu jin yang lagi anu, yang lagi di dalam lah. Ada bang, apa lagi ngapain lah, lagi ngapain lah, emang lagi buang hajat ini saya. Ngapa emang pakai ditanya masih lama apa kagak lah, bujuk ditanya masih lama. Kita lagi itu jawab bingung, kita mau jawab bentar lagi takut masih banyak, kita jawab banyak takut bentar lagi. Ya namanya orang buang hajat mah gak tahu ya. Iya, kadang tempo-tempo kita diri ini, jadi kita mau setting itu celana, kita mules lagi lah, kita jongkok lagi. Ini kalau kata gue mah udah, kalau emang ketahuan ada orang di dalam, jangan pakai ditanya lagi ngapain masih lama apa kagak. Jangan, udah orang apa sih. Iya, gantian sabar. Iya, bagaimana konsepnya sih?